Prija telju moje. Ja sam ti jutros nešto razmišljao i ja sam ti se sitija kako se ja naučio plivati. Bija sam mali, ja ne znam, jedno 4-5 godina. I onda bi svaki dan došao u tu valu i onda bi lagano iša i danima nisam ulazio iznad budanata. I tako sve do onog jutra, sićaš se, skaka sam po stinama, upao u more i to točno u lasulj. I ne znam, od tog dana postali smo prijatelji. E u tom trenutku nisam ni bio svjestan da ćeš ti postati moj posao, ljubav, familija. Ja čim ujutro se probudim, odmah pogledam kroz prozor i gledam koji vitar puše, hoću li ja moći tebi doći. I nekako si ti, cijeli život si ti uz mene. Viš, ja o tome, evo, do jutra uopće nisam mislio, a moje more, ja u zadnje vrijeme o tebi mislim sve više i više. I nemiran sam. Ja uveče uđem u brod, mislim se, hoće li opet biti isto? Nema ribe. I onda me uvati strah. Za mene i za tebe. Jer kako je meni, tako je i tebi. Valjda je to tako s prijateljima. Mislim se u stvari koliko sam ja kriv za sve to kako je to danas. Jer, znaš kako je prije, nismo mi ni znali. Ono, lovili smo, bilo je ribe, familije bile site, sela puna, sve mirisalo po ribi. Prodavali svima, još bi ostalo za nas, a onda višak davali mačkama. A sad, sad čekaju kraj kontejnera ili kuća. Nema više ribe ni za mačke. A prije kad se sitim, imao sam osjećaj kada te ribe skame skaču u mrišu. A sad pazim, znaš more. Počeo sam paziti. I sa ovo što ću ti ispričati, nisam nikome ispričao. I ti možeš meni reći, ala, ti si luđak, ali ja ti male ribe vratim u more. I lako da ih vratim. Ja ti njih pogladim po leđima. A kad sam bio mlađi, sad ću ti priznat, ja sam ti imao osjećaj kada se ja nekako takmičim s tobom. Znaš ono, ti digneš valove, ja kaže, čekaj ma, ja ću sad bacit tunju pa ako ulovim, nešto ulovim. Pa onda vidim nevera se sprema, a ja prije nevere s brodom. Kada je bila neka ona mladenačka utakmica s morem, a prijatelju? A sad je drugačije. Sad imam osjećaj kada se nas dvoje borimo zajedno. Za tebe i za nas. I sad vidim da ako mi ovako nastavimo, svi ćemo početi biti u problemu. A ne samo ribari i mačke. I onda ti moja žena, a mudra je ona žena, kaže ona meni, znaš šta, trebalo bi s ljudima podijeliti ovu istinu o ribarima. I da jednostavno oni vide kako ta riba dođe do pijata. I onda ti ona meni uveče govori, znaš šta, mi moramo uzimati od mora samo onoliko koliko nam treba. A sve ostalo mu vratiti i ne uzimati više. I ja znam da je ona u pravu. Znaš šta, ja bolje procijenim kad će oluja, a ona bolje procijeni sve ostalo. A onda imaš jedna stvar. Ja bi ti stvarno tija da moja dica, more moje, imaju one gušte koje sam ja s tobom ima. Da te upoznaju, da te se ne boju, da ih smiriš bonaco, evo, kamene sad. Jer meni je lipo ode. Meni je gušt da ostarin ode na ovom mom brodu. Nema ja puno nekih drugih želja. Te bi blizu tebe, ono da me hraniš kad do sada. Dobro, ako se povremeno ti naljutiš i onda digneš oluju, ajde čovječe, nema veze. Svaka veza ima problema, pa tako je naša.
ali ja znam da je nakon Oluje meni uvijek bilo najljepše. Onda, more, ti si mene svašta naučila. Ja ću učiti od tebe dok sam ja živ. I onda ću ja o tome učiti druge. Ono, da oni znaju, da oni znaju koje ti to blago imaš u sebi, koje neiscrpno blago nudiš. Pa onda da se nauču da postoji umjerenost i da je to vrlina. I da nekako nauču kad te treba pustiti na miru, kad te treba ostaviti da se ti oporaviš. To mi je nekako bitno. Evo viš. Kaj je bonaca, ja bi samo pričao. Meni je tvoja bonaca ka, ne znam, ka moja popodnevna fljaka. Ništa mi se ne da, pa ono moram malo reći, pa malo ništa. Znaš šta je ništa, ono svakom treba malo ništa. A nekad se pitam, imaš li ti svoje ništa? Imaš li ti pravo na svoje ništa? Imam osjećaj kao da nikad nisi na miru. Znaš, mora, ovako, kad se ja na tebi, imam osjećaj kao da ne pričam sam sa sobom, ne u sobom. I znam da me čuješ. Zato moram reći hvala ti na ovom razgovoru. I još ti moram reći, znaš šta, sutra mi dolaze turisti na brod. Da oni nauče kako se ribari. A ja sam ti se danima mučio šta ću ja njima pričati. I vidiš sve nakon ovog razgovora znam. Pričat ću im o tebi, o ribama. I tako, oni nauče, ja zaradim, riba ostane kod tebe i svi smo sretni. Male ribe vraćaj, ne lovi ako ne moraš i govori svitu o moru. Ljubavi moja, vrijeme je da ti vratim. Da mi tebe nahranimo. Da ti vratimo ribu. Da pazimo na tebe. Da širimo riječ. To ću ja njima reći kad me pitaju. I kad pogledaju tebe sa strahom ili neznanje, kao i ja kad sam bio mali, ja ću reći da sam ja takav bija kad idete u plavim mudantama, dok ja tebe nisam upoznao. I reći ću im sve ovo što sam ja sad tebi rekao. Pa neka i oni znaju o čemu mi na pučini pričamo. Ostani mi mirno, prijatelj. I ne brini. Mi smo tu za tebe. Ja sad idem. Vidimo se sutra. Kaže, ribar je upali brod, mirno more se namreška i ostane samo nakratko trag da je neko tu bio i želja da neko opet bude tu.